Moodle 4 ja selles orienteerumine. Moodle 4 lihtsustatud navigeerimine sisaldab täiustatud ajaskaalat ja kalendrit. Sisaldab veel töölaual otsitavat minu kursuste vahekaarti, kokku keritavat kursuse sisukorda, laiendatavat blokisahtlit ja kokku keritavaid kursuste teemasid. Näiteks õppija Paula pääseb Moodlesse sisse täiustatud stiili ja valikulise taustapildiga sisselogimislehelt. Seal on link saidi esilehele või kodulehele. Töölaud näitab nüüd palju selgemat otsitavat ajaskaalat koos ümberkujundatud kalendriga. Uus minu kursuste kaart viib Paula otse tema kursustele, mida ta saab sorteerida ja filtreerida. Administraator näeb nende ülemiste vahekaartide abil ka saidi administreerimist. Olles kursusel, aitab kasutajale suunatud graafiline kiirjuhend saada ülevaate uutest seadetest. Tutvustava juhendi saab lähtestada küsimärgi ikooniga allservast paremal, seal on näha ka linki saidi toele. Vasakul oleva kursuse sisukorra saab kokku panna, et vabastada rohkem ruumi. See kerib lahti sõltuvalt sellest, kus ollakse lehe keskel, tegevuse lõpetamise näitajates. Sisukord kuvab lühidalt, mida õpilane on lõpetanud ja peab veel tegema. Kui kasutaja klõpsab kursuse sisukorras oleval lingil, avaneb antud tegevus keskosas. Kui kursusele on lisatud blokid, saab blokisahtlit laiendada, et neile juurde pääseda. Ülemisest keskpiirkonna navigatsioonist pääseb õpilane Paula juurde osalejatele, hinnetele ja kompetentsidele. Kursuse õpetaja saab juurdepääsu ka seadetele, aruannetele ja muudele üksustele, nagu küsimuste pangad, sisupangad, kursuse taaskasutamine, import, varukoopia, taastamine, kopeerimine ja lähtestamine. Lehe keskpiirkonnas allapoole liikudes järgib vasak riba kursuse sisukorda ja tõstab esile kasutaja asukoha kursusel. Õppitegevused ja materjalid on kaardi sees kenasti määratletud ning tegevuse lõpetamise tingimused on nüüd paigutatud pealkirjast paremale. Kursuse teemad keskosas võib kokku või lahti kerida. Seda saab teha ka kursuse sisukorrast. Kokkuvõtteks lihtsustatud navigeerimine lihtsustab Moodle lehel ja kursustel orienteerumist.